Shalom, berita mission sahabat ini bertajuk berubah. Kisah Tiopan dari Guinea. Ayah berasa kecewa apabila Tiopan menyertai gereja Seventh-day Adventist di negara Guinea di Afrika Barat. Bapa adalah seorang pemimpin dalam denominasi Kristen yang lain. Dia berasa malu karena anaknya, seorang pelajar sekolah menengah, telah memilih agama yang berbeza. Anda mempunyai masa seminggu untuk mengubah pikiran Anda, katanya. Jika Anda tidak pergi ke gereja pada hari Ahad, adalah lebih baik untuk kita jalan yang berbeza. Tiopan berasa sedih. Dia sangat menyayangi bapaknya, tetapi dia juga telah mengalami kuasa Yesus. Selepas seorang bapak saudara menjemputnya untuk pergi ke gereja Adventist, dia telah mengalami serangan syaitan yang hanya berhenti apabila Adventist berdoa untuknya. Kemudian, semasa membaca Alkitab, dia telah mengetahui bahwa orang Kristen harus beribadah pada hari Sabat, hari ke-7, bukannya pada hari Ahad, hari pertama dalam minggu itu. Tiopan tidak mahu kembali ke kehidupan lamanya. Jika dia tidak boleh tinggal di rumah, dia akan pergi. Dia berpindah bersama seorang rakan yang tinggal di kawasan kejiranan. Datuk Tiopan memutuskan untuk campur tangan. Sebagai seorang yang tertua di dalam keluarga, beliau sangat dihormati. Tiopan telah dinamakan sempena namanya, "Kamu keliru," kata Datuk. "Saya akan mengatur pertemuan dengan seorang padri. Dia akan membantu Anda memahami kebenaran." Datuk dan ayah membawa Tiopan ke rumah seorang padri. Dia bukan sekadar seorang padri. Dia adalah seorang ahli teologi terkemuka dan dia mengajar agama di sebuah universiti. "Apa yang menyebabkan kamu meninggalkan gereja?" Padri itu bertanya kepada Tiopan. Tiopan membuka Alkitabnya kepada Keluaran 20. "Saya ingin kita mempelajari 10 perintah," katanya. Dia membaca perintah pertama yang mengatakan, "Jika ada padamu Allah lain di hadapanku." Keluaran 20 ayat 3. Kemudian dia membaca perintah kedua yang melarang penyembahan patung ukiran. Berpaling kepada padri, dia memintanya untuk menjelaskan 2 perintah pertama. Padri itu mempertahankan patung ukiran di gereja. Beliau berkata, "Orang Israel diselamatkan dengan melihat seekor ular gangsa yang diangkat oleh Musa di padang gurun. Maka orang Kristen hari ini boleh diselamatkan dengan melihat ikon." Tiopan meneruskan kepada perintah keempat yang mengatakan, "Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat." Keluaran 20 ayat 8. Padri itu membalas bahwa hukum itu telah diubah. Tiopan menjawab dengan kata-kata Yesus, "Janganlah kamu menyangka bahwa aku datang untuk meniadakan hukum Taurat atau kitab para nabi. Aku datang bukan untuk meniadakannya, melainkan untuk menggenapinya." Matius 5 ayat 17. Kemudian padri itu menuduh Tiopan tidak mematuhi perintah kelima. "Awak sayang ayah awak," katanya. "Anda tidak melakukan apa yang dia suruh Anda lakukan." Tuhan berfirman, "Hormatilah ayahmu dan ibumu." Tiopan menjawab, tetapi Yesus berkata, "Barang siapa mengasihi bapa atau ibunya lebih daripada aku, ia tidak layak bagiku." Matius 10 ayat 37. Padri itu memandang ayah. "Tiada lagi yang dapat dilakukan untuk anak Anda," katanya. "Jangan biarkan dia tinggal di rumah karena dia akan mempengaruhi orang lain." Ketika meninggalkan rumah padri itu, ayah sangat marah. Dia mengancam untuk membakar sijil kelahiran Tiopan dan memutuskan semua hubungan dengannya. Dia mengutuk pakcik yang telah menjemput Tiopan ke gereja Adventist. Tiopan mempertahankan bapak saudaranya. "Dia tidak pernah mengajar saya sesuatu yang buruk," katanya. "Dia hanya menunjukkan kepada saya jalan." Ayah mengadu secara langsung
kepada Paci itu. Paci itu mengingatkannya tentang serangan roh jahat. Tiopan berada dalam masalah yang mendalam, katanya. Anda membawanya ke banyak dokter dan memberinya obat. Anda telah melakukan yang terbaik, tetapi tiada apa yang membantu. Budak itu tidak mengikut saya. Dia mengikuti firman Tuhan. 8 bulan berlalu, kehidupan Tiopan berubah secara drastik. Dia bukan sahaja kekal bebas daripada serangan roh jahat, tetapi dia juga membesar menjadi seorang pemuda yang baik hati dan pemurah. Jiran-jiran yang pernah berusaha menjauhkan anak-anak mereka daripadanya dan pengaruh buruknya kini mahu anak-anak mereka menjadi sepertinya. Ayah kagum dengan perubahan yang luar biasa itu, dan dia menelepon bapak saudara itu untuk mengucapkan terima kasih. Terima kasih atas apa yang Anda telah lakukan untuk anak saya, katanya. Budak itu yang kita kenal dahulu bukan orang yang sama hari ini. Hari ini Tiopan tinggal di rumah dan dia memelihara Sabat hari ke-7 dengan bebas. Dia berdoa agar bapa dan datuknya mengenali Yesus yang mengubah hidupnya. Doa saya sekarang adalah agar Tuhan mengubah hati mereka supaya mereka boleh menyertai saya dalam kepercayaan baharu saya dan kita boleh beribadah bersama, katanya. Terima kasih atas persembahan Sabat ke-13 Anda 3 tahun yang lalu yang membantu Sekolah Seventh-day Adventist berkembang dengan baik dengan bilik darjah baharu di Conakry, Guinea.